to take the vote of thanks to I'd like to invite to take the vote of thanks Okay, that's all. Good, sir. Amen. Please, tonight, we would like to specially, specially, specially welcome in our midst in this memorable event, a presidential aspirant of the Labour Party, Mr. Peter Obi. He's here in our midst tonight. I could have done. Praise the Lord. And that was the moment the crowd compelled the MC at the Herbert Wigwe's service of songs to recognize Mr. Peter Obi after he had earlier recognized other special guests at the event. This happened at the Redeemed Christian Church of God in Ikwerre in Rivers State. Now imagine the RCCG church, them too, they are trying to run an agenda on Peter Obi. Isn't that a shame? That is unfair. You can't even call that a mistake, and you don't even have an excuse for that. Because, guys, immediately Peter Obi touched the ground at the event venue, even the most random person would have tried to let the MC know. Abi, didn't he see Peter Obi walk to the front seat? Redeemed Church, wetin, wetin, make una continue. Our own Nigeria's 001. You want to ignore him, you want to shun him. And guys, it's also possible that the MC was instructed not to acknowledge him. Yeah, it's possible. You guys could hear how the crowd screamed that loud, and that shows that, see, people really love Mr. Peter Obi. Peter Obi is a light that can never be dimmed. You can never cover his light, and you can never kill his light. He must be recognized by all means. You can steal his votes, but you cannot steal the voters. When you watch the video again, guys, you realize that even after acknowledging him, after recognizing him, he didn't even bother. I mean, it was like he wasn't moved or concerned that he wasn't recognized. He wasn't even expecting it. But the pretense of the MC, who behaved as if he never knew PO was present, really got me mad. Redeemed Church, if people are showing that you are na APC na im get una, you are showing that you are filled with APC congregation. Someone that was sitting at the front pew with other dignitaries that he had earlier announced, he did not call Peter Obi. Wetin Peter Obi do una? Eh? Even when the cameraman noticed what was happening, he zoomed the camera to where Peter Obi was. The whole thing felt awkward, guys. Even Peter Obi felt it wasn't really necessary at that time. So, ladies and gentlemen, yesterday, na im all these Oyinbo people, na im dey ship the body of Herbert Wigwe, the CEO of Access Bank. Na im dey ship him body come Nigeria. Na the picture na una dey see for screen so. A whole business tycoon, a whole billionaire, a whole Herbert Wigwe. Dem come package am inside carton. Carton. I dey sure say the way dem take ship am enter Nigeria sef, I dey sure say dem go still carry some other things on top maybe the ship wey dey carry am enter this country. A whole CEO wey be say e comot for Nigeria on private jet or anything. Na im dem come carry, dem come package inside. You see as dem even package am like say dem dey package delivery. Like say you order something from AliExpress, wey be say dem come package am inside carton, wey the thing no take spoil. The body of Herbert Wigwe and his family, and also his PA, a whole generation, a whole business legend, an icon. Now na package inside pali. inside carton. Like say na, I no just understand. I no understand. Like say una just wan ship goods. Even new car, even new car wey be say dem ship come from that place, dem value am pass this one. A whole Herbert Wigwe inside carton. Anyway, the dead is gone. Na just him body. But ladies and gentlemen, this is for all of us to think o. To think twice. Na when person dey alive, na dem dey do am gegegegege like say na only am o. See wetin dem do this man. A whole Herbert Wigwe, dem carry him body inside carton, inside pali, inside pali. If dem fly private jet, make dem package the man well from that place, from US, enter this place, e deserve am. But no, dem package him body inside carton, send am to him people. It's finished. Ladies and gentlemen, heaven dey o. If you like, make you no hear. I no go talk am twice. I don talk am once like that. This life is vanity o. This is just a typical example of vanity. E don finish now. E don finish. Herbert Wigwe, with all him money, with everything. E come be like say some people just dey this world wey be say dem go hustle the money. After dem come get the money, dem come leave the money comot. Na so we see am yesterday o. We wish the soul of Herbert Wigwe rest in peace and him family rest in peace. And God go continue to dey console all the people wey him leave behind. Pali, carton.